エジプトにある4400年前の王記の内部で、あるシンボルを見つけようと、私は壁面をくまなく調べていた。石灰岩の壁には、人類最古級の文字体系であるヒエログリフの造形文字1ハゲワシやフクロウ、木や足、蛇や斑紋型などが整然と縦書きで刻まれている。私が探していたのは、水を入れたボールをかたどったような文字だ。私たちがいる前室は味から蛍光灯で照らされていて、歩き回る観光客やガイドの影が古代文字の刻まれた壁面に映る。天井を見上げると、5つの角を持つ星がたくさん刻まれていた。エジプト学者のビクトリア・アルマンサー・ビラトーロは、2本の指をまっすぐ伸ばし、ヒエログリフを丁寧にたどりながら見ていた。彼女は古王国時代の文書を専門とする学者で、米ハーバード大学のフェローでもある。今回、彼女の協力で、カイロから約25キロ南にあるサッカラ県跡の墓所を取材することができた。ここは、紀元前24世紀の第5王朝最後の王、ウナスの幕だ。壁面に刻まれているのは、亡き王が危険な冥界を通り抜けられるようにと導く文言で、エジプト学では、呪文と呼ばれている。この種の文書は、ピラミッドテキストと総称され、このウナス王墓のものが最古だ。ウナス王の石棺へと収む通路の横に記された象形文字の上で、アルマンサー・ビラトーロの指がビタリと止まった。ありましたよ。U字形の文字を指さしながら、彼女は嬉しそうに小さな声で言った。彼女の研究によると、その文字は、鉄を意味しているという。この時代にエジプト人が鉄について記しているというのは注目に値する。人類が鉄の精錬技術を置き換えするのは、まだ1000年ほど先のことだからだ。だが、鉄を手に入れる道はもう一つ存在した。良いしからだ。この10年はどの建物研究により、製鉄が始まる以前の時代、一部の文明では鉄原石、原鉄を使って様々なものが作られていたことが明らかになってきた。5200年ほど前とされるナイル川沿いのゲルゼ遺跡の墓地からは、鉄製のビーズが9個で死した。3300年ほど前に封印されたツタンカーメン、トットアンクアメンの王墓からは、美しく、切れ味も鋭い短剣をはじめとする原鉄製の副単品が見つかっている。原鉄で作られた宝飾品や武器は、エジプト以外でも見つかっていて、北米ではビーズが、中国では斧類が、トルコでは短剣が発見された。それらの文化において人々が岩石の起源を理解していたかは、ほとんど分かっていない。ただ、ウナス王墓の葬礼文書には、空の金属についての話が出てくる。つまりエジプトでは、空から鉄が降ってくると認識されていただけでなく、そのことが彼らの神秘主義的な信仰の一部に取り込まれていた可能性がある。先ほどアルマンサー・ビラトーロが見つけた部分には、彼女の解釈によると、ウナスは空をつかみ、その鉄を割る、と書かれているそうだ。神の領域である天界に向かって、ウナスが旅立つ場面の描写だ。この文言の正確な意味は定かではないが、ここには古代エジプト人が空という存在を、雨や金属を時折降らせる、水をたたえた巨大な鉄製のたらいと捉えていたことが反映されているというのが彼女の説だ。そして、このピラミッドテキストには、王が来世にたどり着くためには、その天界を船で渡らなければならないとも書かれている。古代の王たちの墓にも、空や星、鉄の扉や卵といった言葉を含む理解な文言が見られる。鉄には宇宙において創造や復活を暗示するような意味が色濃く感じられます、とアルマンサー・ビラトーロは話す。原石、神話から事実へ誕生したての頃から、地球には岩石や金属が地空からぶつかってきている。それらの大半は、衝突で砕けた天体の破片だ。50グラムを超える原石に限っても、毎年17600個ほどが地球に落ちてくる。そのうちの約 4% が鉄ニッケル合金を主成分とする原鉄で、地球の鉄とは明らかに異なる。原石落下と思われる話が、具体的な年代を伴って最初に記述されたのは、古代ギリシャ・ローマ時代だ。
アリストテレスやブルタルコス、ダイプリニウスなどが、紀元前467年か翌年に現在のトルコに落ちた石について書き残している。石が頻繁に落下していることは疑いようがない、とダイプリニウスは述べた。日本では福岡県磁器吉市の神社に、原石とされる石が保管されている。言い伝えをまとめた1927年の資料によると、861年に神社のそばで大きな爆発音が聞こえて、石蜜が見え、新しくできた地面の穴の底に黒い石が一つあったという。1983年に日本の研究者が石を調査し、落下した年を記した古い破口炭素年代測定法で調べた結果、言い伝えの通りに落下してきた原石と思われると結論付けた。では、原石の落下を実際の現象として認める科学者は、19世紀初になるまでほとんどいなかった。ドイツの科学者エルンスト・クラドには、空から落ちてきた石や鉄に関する報告をまとめて、1794年4月に出版したが、その労作は物笑いの種となった。だが、宇宙が黙っていなかった。2ヶ月後の1794年6月、イタリアのシェナ郊外で、いくつもの岩石がのように降るのが目撃された。さらに翌年には、イギリスオルドコテージに重さ25キロの原石が落ちてきたのだ。こうした出来事に触発されて、イギリスの科学者エドワード・C・ハワードと、フランスの鉱物学者ジャック・ルイド・ブルノンは落下してきた物体の標本を集め始めた。1802年に発表された分析結果によると、4個の石質原石は、地上の岩石とは異なる組成や構造を持っていた。だが、ダイプリニウスが知っていたであろうことを、ヨーロッパの科学者たちが心から信じるようになったのは、1803年になってからだった。その年、フランス北西部のレーグルに、約3000個の原石が土砂降りの雨のように降り注いだ。それ以降、ヨーロッパでは原石への関心が高まった。中でもイギリスの博物学者のジェームズ・サワビーは熱心に原石を集めた。そして、手に入れた鏁鉄を使って剣を作らせ、1814年の対ナポレオン戦勝記念として、ロシア皇帝アレクサンドル一世に贈呈した。その葉にサワビーが刻んだ文言は、天より飛来せしこの鉄は、と始まっている。希少金属と貴重品空からの飛来物だという認識があろうとなかろうと、都の古代文化も原鉄を珍重した。銅や銀、金は金属の形態で採掘され、加工できるが、地球の鉄はほとんどの場合、酸素など他の元素と結合した上側で鉱石の中にある。これまでに知られている最古の図鉄製の品は、エジプトのゲルゼ県跡で発見されたビーズなどの装飾品だ。一部は貴金やラビスラズリ、カーネリアン、紅玉髄や鳥葉といった宝石と運ねて糸に通されていた。珍しいものですから、当初はビーズや儀式用品など、特別な用途に使われました、と話すのは、ドイツのマインツにあるライプニッツ考古学センターの修復家カチャ・プロシャットだ。製造技術が向上して、武器や道具を作れるようになるまでには、だいぶ時間がかかりました。ツタンカーメンの短剣が作られた後期世紀時代には、余鉄を研磨して鋭利な刃が作れるようになっていた。この剣は、黄金の柄に石やガラスの象眼細工が施され、柄頭には水晶が使われ、凝った意匠の黄金製の湯がついていた。ミイラのユータ島の包帯の中から見つかった。短剣は、冥界で悪魔などと戦う時に必要になります、とアルマンサー・ビラトーロは言う。地位の高さを示すものでもありました。古代の人々が原鉄を使っていたことを示す品々は、エジプト以外でも発見されている。トルコのアラジャホユック県跡にある王家の墓から出土した頭鉄製とみられる短剣は、ツタンカーメンのものより1000年ほど古い。中国では、紀元前8世紀か9世紀に州という国を治めていた、2人の男性の幕から、原鉄製の刃がついた短剣と歯が発見されている。歯は、長柄の先端に短剣等の機能を併せ持つ刃を取り付けた武器だ。同時代に見られる弱撃の刃をつけた武器と同様に、どちらも儀式用らしいと、
中国の北京科技大学の陳金龍教授は話す。米国のスミソニアン協会は1934年に同様の鉄製の武器を入手している。河南省から弟子したとされる文と大斧だ。大斧の型は、宋、また、王朝の初期に作られたとみられ、大切に代々受け継がれてきたと思われる。このタイプの武器は、宋を滅ぼしたが、天命を受けた者が王として天下を統治するという考え方スエン君論を広めた頃に使われた。古代中国の王たちは、こうした武器が天から来た金属で作られていたことを知っていただろうか。石に関する当時の記録は見つかっていないが、日食や銅星に関する記述はある。この頃すでに中国の天文学は相当進んでいました、とスミソニアンの国立アジア美術館で学芸員を務めるキース・ウィルソンは言う。大岡家への天文学者のような人がいたようです。北米では、ホープウェル文化の粉膜から、ビーズや耳飾り、小さな葉など数十点に上る原鉄製の遺物が出土している。この文化は、新規な物品を交換する広域のネットワークを持っていた。貝殻と一緒に糸に通してあった塔状のビーズ22点は、現在の米国イリノイ州ハパナ近郊にある紀元前300年頃の墓で発見された。だがそのビーズは、北に約650キロ離れたミネソタ州アノカ近郊に降り注いだ鉄で作られていたことが、研究によって明らかにされた。素材としてアノカからハバナへ運ばれ、そこで加工されたと思われる。ホープウェル文化には文字による記録がないため、図鉄が空から来たという認識があったかどうかはわからない。原石そのものが、宇宙からやってきた金属と人間との関わりについて教えてくれることもある。アルゼンチンの首都ブエノスアイレスの北西約800キロの場所に、約4500年前に降り注いだ鉄原石によってできた、たくさんの衝突クレーターがある。16世紀、スペイン人のトゥクマン州総督が、先住民から昔、空から落ちてきた大きな金属の塊があるという話を開いた。スペイン人兵士たちが先住民に案内されて現地を訪れた。そこは、先住民にビグエムノンダルタと呼ばれている場所で、スペイン語で空のを意味するカンボデルシエロと訳された。兵士たちはそこで鉄の大きな塊を見つけたが、それが空から降ってきたという話は頑として受け入れなかった。スペイン人が書き残した報告には、先住民が鉄製の武器を作っていたとあるが、実物は一つも現存していない。カンポデルシエロには、衝突クレーターが少なくとも26カ所あり、これまでに見つかった鉄は100トンを超える。最近になって、アルゼンチンのラプラタ国立大学の研究発者が、この原異臭のことが、先住民に伝わる天変地異の物語の中に書かれていないかを調べた。決定的なつながりは見つからなかったものの、天から降ってくる炎や石が登場する話はいくつかあった。研究者たちは、この原石雨は相当な規模であったため、この地域の文化に強い影響を残したに違いないと考えている。粉鉄を探し出す人類がどの程度宇宙からの鉄を利用してきたかを知ることは容易ではない。考古学の記録には、青銅器時代の剣跡から出土した鉄製品が何百点も記載されているが、ほとんどが粉祈りされていないし、多くは飾り瓶や指輪だったらしい。錆びた小さな金属片に過ぎないのだ。これまで発掘された遺物のうち、詳細に調査された量がどれほど少ないかを知ったら、きっと驚きますよ、と話すのは、キプロス研究所で科学的手法を用いて考古学を研究するティロ。冷錬だ。彼は原鉄と精錬された鉄を区別することに関心を持っているが、それは単に、空からもたらされた金属を見つけるためだけでなく、鉄器時代がどこでどのように始まったかを知る上でも重要なのだ。人類が鉱石から安定的に鉄を取り出せるようになったのは、せいぜい紀元前2000年期の終わりからだと、大方の専門家は見ている。鉄の精錬には高温の熱が必要なため、他の金属より本格的な使用が遅れた。精の開始はビッグビジネスの到来を意味します。
武器を安く作れるようになるのですから、と話すのは、フランスのソルボンヌ大学で地球科学を研究するアルベール・ジャンボン名誉教授だ。一つの経済から新たな経済への転換が起きます。ジャンボンはこの10年余り、青銅器時代の鉄製品を探し出して分析を行ってきた。調査のためにやってきたシリアのアレッポでは、古代都市ウンムエルマダの紀元前2300年の墓から弟子した球状のベンダントを調査した。アレッポの博物館には、コーアントシューガリットの遺跡から弟子した、紀元前1400年頃のものとされる鉄をつけた銅の不倒もあった。携帯型の蛍光 X 線分析装置でそれらの化学組成を調べ、分析した結果、ジャンボンは両方とも原鉄で作られたものだという結論に至った。私はキプロスのニコシアでジャンボンに会った。この島では、紀元前1200年頃の鉄製品が大量に弟子している。島に自鉄鋼や石鉄鋼といった代表的な鉄鉱石が全くないことを考えると不穏義だ。彼は、それらの初期の鉄製剣物を研究するために港に来ていた。キプロス博物館の誇りっぽい収蔵室で、ジャンボンは X 線分析装置と小さな拡大鏡を使って数十点の鉄器を調査する。おやおや、これはすごいですね。その日最初の鉄器である鎌の先端を調べながら、彼はつぶやいた。ジャンボンは嬉しくてたまらなそうだが、こうした鉄製品が展示される機会はまずないだろう。6章を生じる青銅や、全く酸化しない金と違い、鉄は酸素に触れると錆びる。腐食の進んだ鉄製の遺物が、保存状態の良い宝物の隣に展示されていても、あまり見向きもされないのだ。また、ジャンボンが調べている鉄器の中に原鉄製のものはなさそうだった。大半は単剣だったが、螺旋形の指輪とプローチもあった。製鉄が始まってからも、鉄が貴重な材料とみなされていたことがわかる。古代の文書を読み解く鉄器時代はどのように始まったのか。その謎の解明に役立ちそうな鉄製の遺物は次第に腐食していくが、新たな手がかりが古代の文書から今でも発見され続けている。紀元前20世紀から18世紀の間に、現在のイラクにあったコアッシリアの都市国家アッシュは、今のトルコに植民地をいくつも建設した。交易のための重要な拠点があったキュルテベーカネシュの遺跡から弟子した、約2万点の模型文字の年シータからは、当時の交易の詳細を伺うことができる。記録には鉄に関する複数の用語が出てくる。アッカド語のバルジルムはその一つで、語の時代にも使われる言葉だ。だがよく使われているのは、アムトームという語で、鉄と空を意味すると思われくさびる模型の記号とともに出てくる。アムトームがズバリ原鉄を指すのか、単にある種の金属を表すのかは定かではない。何にせよ、恐ろしく高価なものです、と話すのは、ハーバード大学でアッシリア学を研究するゴイコ・パリアモビチだ。キュルテベカネシの記録によると、この空の金属は銀の40もの高値で取引されていた。バルジルムという原好みは紀元前14世紀にエジプトに送られた2枚の模型文字の年シータ文書にも出てくる。それらは古代エジプトの都であるアマルナから弟子した382枚の年始版の中に含まれていたもので、1枚は3本の鉄刃の短剣について、もう1枚は鉄製の腕輪と黄金に覆われた鉄製の鐘について説明している。これらの品々は、現在のシリアとトルコにあったミタンニ王国のトゥシュラッタ王から、古代エジプト第18王朝のアメンヘテプ3世への贈答品の目録に載っていた。この王はツタンカーメンの祖父だと考えられている。したがって、ツタンカーメンが持っていた鉄製の短剣は、この目録に載っていた品であり、祖父から孫に家宝として受け継がれたものだと考える研究者もいる。紀元前14世紀頃に現在のトルコとシリアを広く支配したヒッタイト帝国の文書には、鉄を表す言葉がさらに多く現れる。良い鉄や黒い鉄、おそらく白い鉄と思われる言葉などだ。神々が神殿を作る牧式について記された文書の一つには、神々は天空の黒い鉄を持って来られたという文言がある。これは
炎に包まれながら落下した原石の表面が黒く焦げていたことを表しているのかもしれない。こうした表現を見ると、ヒッタイト人は頭石が空から来たことを知っていたのではないかと思います。と、イギリスのユニバーシティカレッジロンドンでヒッタイト語の文章を研発するマーク・ウィーデンは話す。ヒッタイトの目録には、鉄製品が数百点も記載されている。刃物や装飾品、肖像や重さ30キロの盆などだ。こうした文書に残された鉄の量や、鉄の加工に従事する人々に関する記述などから、この頃のヒッタイトにはすでに鉄の精錬技術があったのではないかと考える研究者もいる。だが、ヒッタイトの遺跡から実際に発見された鉄製品は20点余りしかなく、それらが原鉄かどうかの分析もされていないため、当時の製鉄技術がどの程度だったかは謎のままだ。秩序の回復回路エジプト博物館で、私は2点の展示物をうっとりと眺めていた。どちらもタンカーメンのミイラと共に発見された鉄製品で、最近になって原鉄製であることが確認された。一つはホルス紙の目をかたどったペンダントで、金合金の腕輪についている。ツタンカーメンの遊女骨あたりの包帯の中から見つかった。ホルス紙の目は、古代エジプトで2000年以上にわたって途切れることなく使われたシンボルで、ひときわ目を引くものだ。由来は、秩序の化身であるホルス神と無秩序の化身である外神との争いを書いたエジプト神話にある。ホルスの目は瀬戸によってえぐり出されるが、後に元通りに回復することから、物事が正しい状態に戻ることを意味するシンボルとなった。もう一点は、枕の形をした小さな札。古代エジプト人が使っていた木でできた枕と同じ形をしている。これは、タンカーメンの黄金のマスクの内側から見つかった。こうした枕の護符は再生のシンボルだった。こうした護符を作った戦人たちは、その材料がどこから来たか知っていたのだろうか。ホルス神の眉に、ヤスリを丁寧にかけながら、その金属が神々の領域からどのようにして自分の手元にたどり着いたか、考えることはあったのだろうか。枕の護符を作った職人は、小さな鉄のかけらに緩やかなカープをつけるとき、天空の巨大なポールの湾曲を思い浮かべたのだろうか。こうした疑問に対する答えは長にわからないかもしれないが、空からもたらされた金属に関する描写が、何千年にもわたって古代エジプトの文書に残されていることはわかっている。ピラミッドテキストに書かれていた件で文書は、その後、コフィンテキストの文書に発展し、棺の内側にも外側にも書かれるようになった。ル文言がある。私は太陽神ラーの城の原野を知っている。足の原野とは天空にある領域だ。その周囲の壁は鉄でできている。紀元前13世紀頃になると、空の金属はさらに直接的な表現で描写されるようになる。その頃の創例文書はバビルスに書かれ、今日では死者の書として知られている。ヤシナは冥界に向かう死者が切り抜けなければならない邪魔者だ。漁網についている重しの名前を私が知っていることを、あなたは知っていある呪文に巨大な漁網の話が出てくる。あさるかと、死者の書は厳かに問う。その名は、天空の真ん中にある鉄だ。Inside a 4,400-year-old royal tomb in Egypt, I studied the walls searching for a particular symbol. The shapes of one of the oldest writing systems, vultures and owls, eyes and feet, snakes and half-circles, were etched into the limestone in neat columns. Flecks of brilliant blue pigment, a prized adornment in the Old Kingdom, still lined the crevices of the hieroglyphs. The symbol I was trying to find looks something like a bowl with a horizontal line just beneath the brim, as if it were filled with water. Fluorescent lights on the floor lit the dim antechamber, casting shadows across the texts as tourists and guides milled about. Rows of carved five-pointed stars covered the vaulted ceiling. Egyptologist Victoria Almanza Villatoro scanned the hieroglyphs with two extended fingers. Wearing a white baseball cap, a magenta backpack, and Nike sneakers with a pink swoosh, she cut an image of modernity, striking in that ancient place.
A scholar of Old Kingdom texts with the Harvard Society of Fellows, Almanza Villatoro had agreed to show me the tombs of Saqqara, about 15 miles south of Cairo. This burial place belonged to Unas, the last ruler of the 5th dynasty from the 24th century BC. The passages on the walls, called spells by Egyptologists, were intended to guide the deceased king through the perils of the afterlife. They are the oldest such writings, collectively known as the Pyramid Texts. Almanza Villatoro's fingers froze over a column of symbols next to the passageway to Unas's sarcophagus. "There you go," she whispered excitedly, pointing to the U-shaped marking. The symbol, Almanza Villatoro's research suggests, was used to refer to iron, a remarkable thing for Egyptians to write about at that time. It would be roughly 1,000 years before humans learned to reliably smelt iron. But there is another source of the metal: meteorites. Within the past decade, studies of artifacts have confirmed that some civilizations used iron from meteorites to craft objects before smelted iron was available. In a cemetery on the Nile called Giza, dated to about 5,200 years ago, archaeologists discovered 9 beads made of meteoritic metal. An exquisitely made polished dagger and other meteoritic iron objects were among the treasures sealed in Tutankhamun's tomb about 3.300 years ago. Ancient jewelry and weapons made from this rare material have also cropped up in other parts of the world: beads in North America, axes in China, and a dagger in Turkey. In most cases, it isn't known whether these cultures understood where meteorites came from. In the tomb of Unas, however, the funerary texts tell of metal in the sky, suggesting Egyptians may have not only recognized the phenomenon of falling iron but also incorporated it into their mystical beliefs. Almanza Villatoro broke down the semantics of the sentence for me. She pointed out an arched symbol meaning sky, and a teardrop-shaped glyph indicating metals. Together with the bowl symbol, these hieroglyphs refer to a metal belonging to the sky, she explained. Unas seizes, grabs the sky and splits its iron, she translated. This line describes the journey of Unas into the divine realm of the sky. The exact meaning is obscure, but Almanza Villatoro argues the passage reflects a belief that the sky is a great water-filled iron basin from which rain and metals sometimes fall. To reach the afterlife, the pyramid texts tell us, the king must sail across this celestial domain. The texts, which also appear in the tombs of later rulers, include other equally abstruse references. The iron door in the starry sky is pulled open, reads one line, according to Almanza Villatoro's translations. They also tell of an egg of iron, a possible metaphor for the womb of the Egyptian sky goddess Nut. He will break the iron after he has split the egg, another line says. Iron has all these cosmological connotations with creation and, therefore, resurrection, Almanza Villatoro says. To split the iron egg of the sky is to return to the womb to be reborn. Meteorites. From myth to fact. Rock and metal have pummeled Earth since its earliest days, mostly fragments of planetary bodies pulverized in collisions. Every year, roughly 17,600 meteorites weighing more than 50 grams reach Earth. Most are primarily stone, but about 4% are iron-nickel alloys distinct from terrestrial iron. They usually land unnoticed, with people witnessing only about 5 of these falling objects a year. The first dated account of a possible meteorite fall appears in the writings of ancient Greeks and Romans. Aristotle, Plutarch, and Pliny the Elder, among others, wrote about a stone landing in 467 or 466 BC in what is now Turkey. It will not be doubted that stones do frequently fall, Pliny observed. Plutarch also recounts a Roman military engagement in the 1st century BC that may have been interrupted by a meteorite. As they were on the point of joining battle, with no apparent change of weather, but all on a Sudden, the sky burst asunder,
and a huge, flammer-like body was seen to fall between the two armies. He wrote, "In shape, it was most like a wine jar, and in color, like molten silver." In 861, near a shrine in Niigata, Japan, according to oral traditions compiled in 1927, a great detonation occurred, a brilliant flash was seen, and a black stone was found at the bottom of a newly made hole in the ground. In 1983, Japanese scientists studied the meteorite, which is kept in an old wooden box inscribed with the year. After carbon dating the container, they concluded the stone likely fell as described. In Europe, though, until the beginning of the 19th century, most scientists had been skeptical that meteorites were a real phenomenon. In April 1794, German scientist Ernst Chladni published a book that compiled reports of stones and iron dropping from the sky, an endeavor that earned him ridicule. Then the cosmos intervened. In June 1794, a hail of rocks was seen by witnesses outside of Siena, Italy. The next year, a 56-pound stone fell in Wold Cottage, England. The impacts prompted English chemist Edward C. Howard and French mineralogist Jacques-Louis de Bornan to collect samples from fallen bodies. Their analyses, published in 1802, showed that 4 stony meteorites had compositions and structures unlike terrestrial rocks. Howard also measured high nickel content in 3 iron meteorites and 1 stony iron meteorite, revealing the metal was distinct from that smelted from ore. But it wasn't until 1803 that the European scientific community was fully convinced of what Pliny seemed sure of. That year, a meteorite shower pelted L'Aigle, France, with about 3,000 stones. With that, scientific interest in meteorites grew. English naturalist James Sowerby amassed a collection in his personal museum, including the Wold Cottage meteorite. He was so infatuated with them that he used a piece of an iron one found in South Africa to have a sword forged for Tsar Alexander I of Russia to commemorate the defeat of Napoleon in 1814. The inscription he had engraved on the blade begins, "This iron, having fallen from the heavens." Rare metal, precious objects. Whether or not they knew it came from the sky, ancient peoples valued meteoritic iron. Copper, silver, and gold exist in metallic form, available to be mined and worked, but on Earth, iron is almost always bound up with other elements, such as oxygen, in minerals called ores. The oldest known objects fashioned from space metal were ornaments, such as the Gerza beads, some of which were strung along with gold and gemstones, including lapis lazuli, carnelian, and agate. In the beginning it was used for precious things, beads and representative stuff, because it was so exotic, says Katja Brochat, a restorer at the Leibniz Center for Archaeology in Mainz, Germany. It took a while until the manufacturing technique was good enough to produce a weapon or tool material. By the time Tut's dagger was made in the late Bronze Age, artisans had learned to grind and polish the meteoritic metal into a fine blade. "It's very sharp," says Brochat, who has studied the artifact. "I'm sure you can kill an animal, or whatever, maybe even a man." The knife has a gold hilt with stone and glass inlays, a pommel of rock crystal, and a gold sheath with elaborate designs. Found in the wrappings around the mummy's right thigh, the dagger was something that he would need in the afterlife to fight against the demons, or whatever dangers the afterlife has. Because the afterlife is a dangerous place, Almanza Villatoro says. It's also a marker of status. Tut's dagger is one of the most expertly wrought objects of its kind, but evidence of ancient cultures using meteoritic iron has been found elsewhere in the region and the world. A likely meteoritic iron dagger from a royal tomb at Alakahyuk in Turkey predates Tut's knife by about 1,000 years. In China, a knife and a pole weapon with a dagger axe called a ge, both with meteoritic iron blades, were found in the tombs of 2 men, possibly brothers, who ruled the Guo state in the 8th or 9th century BC.
The weapons were probably ceremonial, like those with jade blades from this time, says Kunlong Chen, a professor at the University of Science and Technology Beijing. Similar objects, a GE and a broadaxe with meteoritic iron blades, were acquired by the Smithsonian Institution in 1934, reportedly from Henan Province, where there are Zhou dynasty sites. The broadaxe was likely made during the earlier Shang dynasty and may have been passed down as a cherished possession. These types of weapons were used around the time the Zhou state overthrew the Shang rulers and instituted the mandate of heaven, the philosophy that the king ruled by divine decree. Did these rulers know the weapons were made of celestial metal? No contemporary references to meteorites have been discovered, but Chinese texts refer to eclipses and comets. Astronomy was already quite developed by this point, says Keith Wilson, a curator at the Smithsonian's National Museum of Asian Art. So we do know that there may well have been kind of court astronomers, and they were watching the skies. In North America, dozens of beads, earspools, small blades, and other objects of meteoritic iron have been discovered within the burial mounds of the Hopewell, a widespread network of cultures that traded exotic materials. Many of these objects were found at various sites in Ohio, but 22 tubular beads once strung together with shells were found in a grave dated to about 300 BC near what is now Havana, Illinois. A team of researchers determined that the Havana beads were made from iron from a meteorite shower that struck some 400 miles north, near what is now Anoka, Minnesota. The raw metal from the Anoka meteorite was likely traded to the Havana center, where it was fash-ioned into the beads. With no written records, it's impossible to say whether these peoples understood that the metal came from the sky. We know a lot about the material culture, says Tim McCoy of the Smithsonian's National Museum of Natural History. We don't know an awful lot about their belief systems. Elsewhere, meteorites themselves provide clues about people's interactions with extraterrestrial metal. In Argentina, a field of impact craters about 500 miles northwest of Buenos Aires was created by a shower of iron meteorites roughly 4,500 years ago. In the 16th century, the Spanish governor of Tucumán province heard from indigenous people about hunks of metal that had fallen from the sky. Guides led Spanish soldiers to the region, reportedly called Pigum Nonraltar by the indigenous populations and translated as Campo del Cielo, meaning, field of the sky. The soldiers found a large slab of iron but refused to believe the stories that it had dropped from above. The indigenous people made weapons from the iron, according to Spanish reports, but none survive. Campo del Cielo contains at least 26 impact craters. More than 110 tons of iron have been recovered from the area, including two of the largest meteorite fragments in the world, one of which, weighing 34 tons and named Gancedo after a nearby town, was discovered only in 2016. Researchers with the National University of La Plata in Argentina recently investigated whether indigenous stories of great cataclysms could be descriptions of the impact. They didn't find a definitive link but noted that some of the tales include fire or stones falling from the sky. They also concluded the meteorite shower was of such magnitude that it must have deeply marked the cultures in the area. Finding meteoritic metal. How often people used sky metal has proved difficult to puzzle out. Hundreds of iron objects from Bronze Age sites are listed in archaeological records, but most have not been analyzed. And many are no more than small bits of rusted metal that may have been things like pins or rings. If you look at what has already been excavated and how little of that even has been studied, that is a scandal, says Thilo Reran, an archaeological scientist at the Cyprus Institute. Like many archaeologists, Reran is interested in distinguishing between meteoritic and smelted iron, not necessarily to discover celestial metal but to figure out how and where the Iron Age began. Civilizations in West Asia and the Caucasus Mountains began making bronze as early as the 4th millennium BC.
But most experts believe humans would not learn to reliably extract iron from ore until the end of the second millennium BC. Smelting iron requires temperatures of roughly 2,200 degrees Fahrenheit. When you start making smelted iron, it's a big business, where you can be able to make weapons which are not expensive to produce, says geochemist Albert Jambon, a professor emeritus at Sorbonne University in Paris. There is a switch from one economy to a new economy. Jambon has spent the past dozen years tracking down iron objects from the Bronze Age and analyzing them. His research brought him to Aleppo, Syria, where he examined a spherical iron pendant found in the ancient city of el-Mara, in a tomb dated to 2300 BC. It was among a woman's grave goods, which included beads of gold and stone and a piece of lapis lazuli carved into the figure of a goat, all of which may have dangled from a necklace. The museum in Aleppo also had a copper axe head with an iron blade, dated to about 1400 BC, discovered in the ruins of Ugarit, a port city. Jambon measured the chemical composition of these objects with a handheld X-ray fluorescence machine, which looks a bit like a ray gun. His analysis led him to conclude that both artifacts are meteoritic. I met Jambon in Nicosia, Cyprus, where he was studying the island's extensive collection of early iron artifacts, which date to about 1200 BC. This presents something of a mystery. Considering the island does not have any typical iron ores, such as magnetite and hematite. In a dusty storeroom of the Cyprus Museum, Jambon used his X-ray gun and a small magnifying glass to examine dozens of iron artifacts. "Ooh la la," he murmured as he saw the first one, the end of a sickle. C'est vraiment bien. Despite his excitement, these artifacts weren't likely to be displayed. Iron rusts when exposed to oxygen, unlike bronze, which develops a green patina, or gold, which does not oxidize at all. Next to well-preserved treasures, corroding metal does not appear so striking. And none, it seemed, were made of meteoritic metal. Most were knives, but a spiral ring and a brooch served as a reminder that even after iron smelting began, the metal was considered precious. Interpreting ancient texts. Artifacts that could help piece together the puzzle of the Iron Age's origins are gradually corroding, but additional clues about iron are still being discovered in early texts. Between the 20th and 18th centuries BC, the old Assyrian city-state of Ashur in modern Iraq established trade colonies in what is now Turkey. Some 20,000 cuneiform tablets found at Kultepe-Kanch, the site of the primary outpost, reveal details of this trade. The records include multiple terms connected to iron, such as the Akkadian word parzilam, which is also used in later periods. One of the most common, however, is the term amutum, which appears with cuneiform signs that can mean metal and sky. Whether this term refers explicitly to meteoritic iron, or if it could simply be the word for a type of metal, is unclear. Whatever it is, it's super expensive, says Gajko Barjamovic, an Assyriologist at Harvard University. The records from Kultepe-Kanch show that this sky metal was traded for as much as 40 times the price of silver. Parzilam appears again in two cuneiform tablets sent to Egypt in the 14th century BC. The tablets, among 382 found in the ancient Egyptian capital of Amarna, describe 3 daggers with iron blades as well as bracelets of iron and an iron mace covered in gold. These objects are included on lists of gifts sent from Tushratta, the ruler of the Mitanni kingdom in what is now Syria and Turkey, to the Egyptian pharaoh Amenhotep III. Tutankhamun is believed to have been Amenhotep III's grandson, which has led some scholars to argue that Tut's iron dagger could be one of those mentioned in the lists, perhaps passed down as an heirloom. More terms for iron appear in records from the Hittite Empire, which became the dominant power in much of present-day Turkey and Syria around the 14th century BC. These include good iron, black iron,
and possibly, white iron, apparently to distinguish different types. A ritual preserved in several texts describes the gods building a temple. In one version, a line states, "They brought black iron of the sky," a possible reference to the black crust that coats meteorites after their fiery plunge through the atmosphere. This kind of thing does indicate that they seem to know that it's coming from the sky, says Mark Whedon, a scholar of Hittite texts at University College London. Hittite inventories mention hundreds of iron objects, including blades, jewelry, statuettes, and a 66-pound basin. The amount of iron described in these texts, as well as descriptions of people working iron, have led some scholars to conclude the Hittites may have developed iron smelting by this point. But only about 24 artifacts of rusty iron have been discovered at Hittite sites, and they have not been analyzed to determine if they are meteoritic, leaving the extent of ironworking at this time a mystery. The right order of things. At the Egyptian Museum in Cairo, I admired 2 iron objects found with Tutankhamun's mummified remains that were recently confirmed as meteoritic. One is a pendant of the Eye of Horus hanging on a gold alloy bracelet, discovered near Tut's right rib cage in the wrappings. The icon is one of the most recognizable from ancient Egypt, used continuously for more than 2,000 years. It comes from an Egyptian saga of the struggles between Horus, a god of order, and Seth, a god of chaos. Seth rips out Horus's eye, which is later restored. The symbol represents a return to the right and proper state of things. The other is a small charm in the shape of a headrest, like the full-size ones made of wood that the Egyptians used when they slept. It was found in the back of Tut's funerary mask. These headrest amulets served as symbols of rebirth. The image of a round head on a curved headrest evoked the rising sun, the god Re, who was birthed by the sky goddess Nut each morning and swallowed by her each night. I couldn't help but wonder if the people who made these talismans knew where the otherworldly material came from. While carefully filing the lines of Horus's eyebrow, did the artisan think about how the metal had come into his hands from the realm of the gods? When the small bit of iron was bent into the shape of a headrest, did the curved amulet remind the metalworker of the great basin in the sky? We will never know, but we do know that descriptions of metal in the sky would endure in Egyptian writings for thousands of years. The funerary spells in the pyramid texts evolved into the coffin texts, painted on caskets inside and out. I know the field of reeds reads one line repeated on several coffins, referring to a region in the sky. The wall that goes around it is of iron. By the 13th century BC, a more direct way of writing, metal of the sky, came into use. Funerary spells then were written on papyrus and today are known as the Book of the Dead. In one spell, a great fishing net is described, a barrier the deceased must navigate in their journey to the afterlife. Do you know that I know the name of its weights? The Book of the Dead intones. It is the iron in the midst of the sky.